Orutindo rwa Kanyabuhanga nirwatanisa egomborora ya Mutara n'eya Kabira omuri Ruhinda South kandi niruza kwombekwa sente zirikwingana miriyoni 16 okuruga omu nshaho y'amahe ga UPDF. Because tushemereire kwija abantu mwaba mwine ki ebizibu nk'ebye. So wareeba nitukora ekyo omanye ngu nakyo kiri omu nki omu functions za UPDF so it is under our mandate. Akabajetinga miriyoni ikumi na zingahi 16 n'emitwaro kinaana ningira. UPDF yaatuheereza miriyoni 15 yaagira ati ninza kugyezaho. Orwo orutindo kuruza kurukora na miriyoni kikumi nizigira zita? Nizihwaho. Buriijo tubaire nitutaho ebintu biri temporary ahabw'okuba ebyabaire biri original bikaija byatwarwa amaizi ahabw'okugira ngu ni maingi. Kwonka niinyenda kusiima UPDF kureeba ngu etuteekateekireho yaatuha sente kandi eriyo neeza kwekorera omurimo ogu. Abatuura abarikukoresa orutindo oru bashabirwe okukwasa aba UPDF okukora omurimo ogu gwaba gwatandikire okugira ngu rurahukye kuhwa. Ahabwa Ruhanga n'eihanga ryaitu. Twine ekizibu kya supervisory. Am not happy kushanga chairman wa district niwe chairman wa works kandi ekintu ekyo tindikikora n'omwe mumpiire frank ahabw'okuba notiina kwe supervisinga tokubaasa kugambira omuntu aha hariho enshobi. Ti bigambo. Ebigambo abanyamitooma tibirikwija kutwombeka. Ekirikwija kutwombeka n'obuheereza omuri itwe abarikubarondamu obwebembezi. Mureke tureke kubarondamu aha shaaha y'aha muheru. Mufube okulaba nti mubeerawo mulabe ekyetaaga okwongerayo oba Jjinja lireete kuba nanyini mufu yakwata wakola ki awewunya ate nkwatiraako si ki eh. Omu gandi makuru, Minisita w'eby'obugaiga bw'omwitaka n'amashanyarazi Ruth Nankabirwa atongwizeho amashanyarazi g'okuta omu fakitore y'amajaani omuri Mpungu omu disiturikiti ya Kanungu. Fakitore egi ekafa emyaka etaano enyima ahabw'okubura amashanyarazi ekyarugiriireho ebyoma okukyereba. Ate nga tumusasudde netuzimba substation enene e Kabale erina dedicated lines, eno egenda Muko, eno egenda kusupplyinga wano, eno egenda. Ekizibu ky'amasanyalaze wano twakikutula ebitundu 80 ku kikumi. Nankabirwa ahigira abeebembezi okuruga omu mihondano n'okwebaganisamu kureka bakorera entunguuka. Ebintu byenasanga nga biri stuck mubeebuuzaako abo abafudde ministry. West Nile yonna yali teri connected ku national grid. West Nile nga President Museveni lwagendayo masanyalaze bamuteeka ku nninga. Yagira ngu tirikwenda kukozesa twine Uganda Uganda Mining in Uganda International Mining Company. A man called Ashoka had come. We had the liaison with the Minister of Energy. We had made a memorandum to have 100 people per year under social corporate responsibility okugira ngu bashome degrees za science. Omukoro ogu gukira abeebembezi batari bamwe na bamwe kandi bagambira aha bizibu ebirikuteganisa disiturikiti ya Kanungu. Ni omu ministry ya energy okuranga abantu baitu batunga amashanyarazi aga kandi gaza n'omu byaro byaitu okuheereza abantu baitu munkwase tusiime kanso yaitu ya Kanungu tubateera omu ngaro munonga ahabw'omurimo omurungi. Gavumenti ekatongoza fakitore egi emyaka etaano enyima kwonka ekaija yaafa bwanyima y'okubura amashanyarazi. Gashakwa Ben Muhoozi na Hweza Wilfred.